teil on teadusandmeid, mida te sooviksite säilitada pikaajaliselt ja teha kättesaadavaks ja nähtavaks nii teadlastele kui ka teistele huvilistele, siis Tartu Ülikooli repositoorium Datatoi on just see koht, mis seda võimaldab. Selles videos näitame, kuidas repositooriumisse oma andmed üles laadida. Näitena kasutame Tartu Ülikooli Eesti ja Üldkeeleteaduse Instituudi foneetikateaduri Pärtel Lippuse ja tema kolleegide teadustöö andmeid. Andmed pärinevad ühest eesti keeleväldete uurimusest. Andmed koosnevad tabelist ja metaandmete failist, mis uurimise andmeid põhjalikult kirjeldab. Datatoi repositooriumi veebiaadress on datatoi.ut.ee. Andmete üleslaadimiseks vajutage avalehel nuppu Submit Dataset ja logige sisse oma ülikooli kasutajatunnustega. Valige rippmenüüst oma instituut. Järgnevalt täitke väljad vajaliku informatsiooniga. Kui andmestiku koostajaid on rohkem, lisage need ühekaupa. Lisage andmestiku nimi ja lühike kirjeldus. Andmete koostamis- või avaldamisaja lisamisel piisab aastast. Lisage andmestikuga seotud märksõnad ja andmestiku tüüp. Kui andmestikuga on seotud teaduspublikatsioon või mõned muud publitseeritud objektid, saate neile viite lisada väljale Relation. Andmed tuleb üles laadida ühe faili kaupa ning iga faili tuleb kirjeldada eraldi. Kui teie andmed ei ole veel litsenseeritud, saate valida oma andmestiku jaoks sobivaima Creative Commonsi litsentsidest. Seejärel on andmed üles laetud ja jäävad ootama repositooriumi haldaja kinnitust. Kui teie andmed on kinnitatud, siis ilmuvad need Datatoi avalehel viimati lisatud rubriigis ja on kõigile nähtavad ja kättesaadavad. Andmetele lisatakse automaatselt ka digitaalobjekti identifikaator DOI, kuid see ilmub mõne aja pärast automaatselt. Andmed on seejärel viidatavad näiteks BibTeX formaadis. Aitäh, et tutvusite meie repositooriumiga ja loodetavasti säilitate oma uurimisandmed Tartu Ülikooli Datatois.